Chers frères et sœurs, kan Per Laval ti rant Moris enn 14 septam 1841, pa ti ena okenn komite dakey, pa ti ena personn pou al get li lor larad Port Louis. Kan le 9 septam 1864, 23 an pli tar, Per Laval finn mor dan lakir lakatedral, finn gagn 40 000 dimoun ki finn swiv so serkey ziska Sint-Krwa. E azordi ankor, kouma nou kone, depi 153 an, tou le bann ane, sa kantite Morisien de tout relizion, de tou milie, zot vinn isi Sint-Krwa. E pa zis dan Moris, dan La Réunion, Madagascar, dan Lostrali, an Frans, o Kanada, a Rom, Morisien partou kot zot ete, zot vinn priye Per Laval le 8 ou le 9 septam. Alor, mo poz mwa enn kestion. Ki sa kiksoz la ki pe atir nou, nou Morisien, ki pe atir nou avek Per Laval? Kouma dir, pou kifer ena sa latirans la ki la depi 153 an? Pou nou reponn sa kestion la, anou konpran enn kiksoz. Kan lepok Per Laval, ti ena gran devlopman ekonomik dan nou pei. Ti pe konstrir boukou bann lizinn, bann moulin pou fer disik. Ti pe konstrir bann vilaz otour bann lizinn. Ti pe konstrir boukou bann nouvo batiman dan Port Louis, kouma le Trezor, Lapos Santral, bann dok, et cetera. Ti pe met sir pie bann nouvo institision, kouma Lasanm Lagrikiltir, Labank Komersial, Kolez Rwayal, e sa lepok la osi, lapres lib, bann lagazet finn koumanse, bann lagazet kot nou kapav exprim nou libreman, inn koumanse. Anmemtan, ti pe instor enn nouvo sistem de transpor an komin. Semin de fer, bann trin, ti koumanse sa lepok la. Epi, ti ena osi, ti pe kre bann nouvo lavil, kouma Beau Bassin, Rose Hill, Quatre Bornes. E apre, anmemtan, kouma nou kone, kom lindistri sikriyer ti pe devlope tre, tre vit, bann nouvo Morisien ti pe rant dan pei, bann ki ti pe sort de Lenn pou vinn travay dan lindistri sikriyer. Anmemtan ki ti ena sa bel devlopman la, ti pe al tre, tre vit, anmemtan, ti ena boukou bann dimoun ki ti inpe exkli de sa devlopman la, exkli de ledikasion, exkli de benefis ekonomik. Par exanp, bann nouvo arive ki sort Lenn, zot ti exkli. Bann ansien esklav osi ti exkli. Alor, letan Per Laval vinn dan Moris, li trouv tousala pe deroule otour de li. E mo sir, dan so lapriyer, Zezi finn ouver so lizie. Zezi finn fer li konpran enn de kiksoz ki li finn met an pratik. Zezi finn ouver so lizie sir kwa? Dabor, li finn konpran ki si nou le devlop enn pei, devlopman la, li pa pou konple si ena enn parti lapopilasion ki pa pe profite lor sa devlopman la. Pou ki enn devlopman vre, imin, kapav deroule, a tou pri, bizin bann dimoun ki devlope. Li neseser konstrir bann lizinn, konstrir bann lakaz, konstrir bann batiman, amenn nouvo sistem de transpor, et cetera. Li neseser. E nou bizin rekonesan avek tou dimoun ki pe fer sa bann plan la. Me, si pena anmemtan enn devlopman de personn, devlopman la pa imin, pa korek. Alor, Père Laval, li finn koumans, li finn santi ki pa zis bann nouvo devlopman ekonomik ki bizin met sir pie, pa zis nouvo batiman, nouvo semin. Bizin osi konstrir lasosiete morisienn. Konstrir lasosiete morisienn avek bann dimoun ki solid. Pou enn sosiete kapav debout, pou enn sosiete kapav solid, kapav viv anpe, kapav devlope, bizin li repoz lor bann dimoun solid, bann dimoun ki ena enn sans du bien commun ki bien profon dan zot. Pa zis rod zot lavantaz, me rod le bien du pays, rod le bien commun. Bizin bann dimoun ki anime par bann valer solid. Savedir ki kapav konstrir bann fami solid ki viv anpe. Bann dimoun ki ena enn lafwa solid dan zot leker. Bann dimoun ki ena enn respe solid de la dignité des personnes, des droits des personnes, e sirtou bann pli piti. Bann dimoun ki ena enn sans de responsabilite e dintegrite, ki travay onetman e pa fer koripsion. Bann dimoun ki ena enn sans osi de la solidarite, ki konn partaze, ki konn pran lintere tou dimoun, ki konn viv kouma bann artizan de pe. Se pourkwa, kan Père Laval, koumadir, inn les Zezi avek so levanzil ekler so lespri, ouver so lizie, li finn koumans so lapostola, so laksion isi, dan enn manier tre, tre inb, tre, tre sinp. Li finn koumanse par ekout bann dimoun plis mizer dan nou pei. Par ekout zot, konpran zot, aprann zot langaz pou li kapav kominik avek zot, viv dan enn ti godown koste avek semin, avek gran semin, pou dimoun kapav rant dan so lakaz san al pran randevou, et cetera. E li koumans konpran lamizer de Morisien de sa lepok la. Li finn trouv enn gran lamizer parmi nou. Me li finn trouv osi bann dimoun ki ti ena gran kapasite, ki ti ena enn swaf det respekte dan zot drwa, dan zot dignite. E alor, devan sa bann dimoun ki ti pe soufer, anmemtan ki ti ena enn swaf e ki ti ena bann kapasite, li finn anons Levanzil. Li finn anons Levanzil par so bann lansegnman ki li ti done dan lakatedral tou le swar, de 7 er a 9 er di swar, e anmemtan par so manier viv. E bann Morisien, bann pli inb, bann pli piti, zot finn trouve dan manier ki Père Laval ti pe koz avek zot, ti pe ekout zot, ti pe ansegn zot, zot finn trouv, koumadir, enn refle de limaz de Die, enn refle d'enn Bondie Papa ki kontan zot, ki kontan zot, pa kouma enn papa gato ki fer kapris so zanfan, non. Me kouma enn papa sever, enn papa ki kontan ki so bann zanfan devlope e ki konn amenn so fami avek enn douser, avek enn sinserite, me anmemtan avek enn disiplinn. Père Laval ti insiste lor disiplinn, kone, pa ti fer kapris personn. E se pourkwa bann dimoun ti respe li. E ti kone li pe kontan ki zot devlope kouma bann personn, pou ki lasosiete morisienn pa zis gagn devlopman ekonomik, me gagn devlopman de lasosiete. Alor, bann ansien esklav ki ti la dan Moris a lepok la, zot finn transforme dousman, dousman. Ena kiksoz ki finn pase dan zot leker. Ena kiksoz ki finn, koumadir, devlop zot kom bann personn imenn. Zot finn fond bann fami stab, onet, dan ladignite, dan lerespe. Zot finn koumans travay avek enn onette pou gagn zot lavi e pa pou fer tou kalite koripsion. Zot koumans viv solider. Père Laval ti aprann zot viv solider. Par exanp, bann sosiete sekour mitiel ki nou kone aster la. Père Laval ki'nn koumans sa, pou aprann nou bann gran dimoun kouma zot kapav viv solider ansam. Finn, par exanp, kan ti pe konstrir bann lasapel oubien bann legliz, touzour ti ena bann volonter ki ti pe vini. Touzour ti ena bann dimoun ki ti partisipe. Oubien, kan ti ena lepidemi kolera dan Port Louis alepok la, dimoun ti pe mor an kantite, Per Laval inn koumans donn enn responsabilite nou bann gran dimoun, li ti dir zot koumsa, mo pou nom zot konseyer e konseyez. Savedir, mon per pa ti kapav pas dan tou bann lakaz kot dimoun ti pe mor pou konfes zot, pou donn zot dernie sakreman. Alor, li ti anvoy sa bann dimoun la, prepar zot bann frer, zot bann ser a mourir dan ladignite. Prepar zot, gagn enn konpasion, enn akonpagnman trankil. E sa ti fer enn gran diferans dan nou sosiete. Alor, bann dimoun ki ti pli piti, ki ti pli pov, gras a linflians Per Laval lor zot, zot finn aport enn kontribision de grann valer a la sante e a la solidite de la sosiete morisienn ziska azordi. Si azordi nou ena ankor sertenn valer ki nou partaze dan tou bann konpozant de nou sosiete, se an grann parti, an grann parti, lakoz Per Laval inn met sa dan leker bann Morisien a so lepok. E se pourkwa azordi, tou dimoun respekte Per Laval. Tou dimoun vinn isi toulezour, e sirtou lepok so fet kouma azordi. Alor, ki leson nou kapav pran de sa lepok Per Laval la, e manier ki Per Laval finn fer? Si nou get bien, azordi osi, parey kouma lepok Per Laval, ena bel bel devlopman ki pe deroule dan nou pei. Ena boukou lotel ki pe konstrir, boukou bann sant komersio, bann vila, bann smart cities, kouma nou dir, bann nouvel vil an konstriksion, bann nouvo semin, nouvo aeropor, agrandisman di por, bann nouvo transpor piblik, metro leze, bann nouvo liniversite, nouvo lekol. Alor, azordi osi, nou bizin dir, malgre tou bann zefor ki gouvernman pe fer, se laverite ke ena ankor boukou nou bann frer, nou bann ser ki pa pe resi profit sa devlopman la. Kouma dir, zot enn kote. Zot pa inklir ladan. Zot exkli. Par exanp, dan sistem ledikasion, li pa adapte a 25, 30% nou bann zelev ki pe eswe toulezan. Dakor, ena sa reform de ledikasion ki pe vini, fode espere sa reform la kapav inklir bann seki pov e pa les zot lor bor semin. Parey, dan bann pos de povrete, dan bann longer ou dan bann skwat kot bann dimoun pe reste, abe, so lanvironnman pa tre zoli zoli, hein? Epi osi, boukou nou bann dimoun pli piti, pli pov, zot pa gagn lokazion exprim zot, dir seki zot bezwin. Kouma dir, pena sa posibilite la. Anfin, alor, si nou le inspir nou di Per Laval, nou bizin priye Per Laval, demann li, fer Zezi ekler mo lespri, ouver mo lizie. Kouma li ti ouver so lizie so lepok, kouma li ti ouver lizie nou bann gran dimoun so lepok, ouver nou lizie, fer nou konpran ki pou devlopman nou sosiete azordi, a tou pri, enn priorite, ki tou dimoun bizin on board, kouma nou dir, ki tou dimoun bizin gagn enn par ladan. Personn pa kapav exkli ou santi li exkli. E kan nou panse, si enn devlopman dan nou pei azordi, li donn boukou nouvo fasilite, li donn boukou nouvo konfor bann dimoun, permet zot konsom plis, ena enn lavantaz ladan. Se pa rien, me se pa sifizan. Si bann dimoun zot mem, zot pa devlope, zot vinn zis konsomater, zis konsomater tou fasilite, tou nouvo kas ki zot gagne, zot pa pou devlope. Devlopman, li vini kan nou pran kont nou bann frer, nou bann ser. Nou pran kont kouma bann imin. E sirtou, e dabor, bann ki pli peti, bann ki plis pe soufer. Nou bizin donn enn priyorite, pran zot kont. Pran zot kont, savedir kwa? Savedir rankontre zot kouma bann frer, kouma bann ser. Nou vinn ami avek zot. Pa zis nou dir, sa bann dimoun la, sa bann la. Me ki nou vinn frer, ser, ki nou konpran seki zot pe viv de difisil e ki nou sarye zot lakrwa avek zot. Nou bizin osi, kan nou vinn pros avek zot, kan nou mars avek zot lor zot semin de devlopman, konpran ki zot ena bann kapasite zot osi, bann vre kapasite, ki zot kapav aport enn kontribision, me ki nou bizin trouv enn fason pou nou liber sa bann kapasite la, pou nou les zot devlope e ki zot kapav aport boukou. Pran par exanp sa difikilte ki nou ti ena semenn dernier lor protestasion bann dimoun ki zot lakaz pe kraze lakoz bizin les enn trase pou le metro lezer. Anou pran sa lexanp la. Boukou dimoun dan nou pei, zot dakor ki bizin enn nouvo sistem de transpor an komin, transpor piblik. Dimoun dakor sa. Zot aksepte ki bizin sa. Me, pou ke le metro lezer aport enn vre devlopman, pa sifi konstrir metro. Bizin ki dimoun kapav exprim zot. Bizin ki dimoun, sirtou bann dimoun ki pou inpe deranze par le pasaz di metro koste ek zot lakaz ou lor zot terin. Bizin sa dimoun la kapav konpran ki adaptasion pou fer pou zot, ki konpansasion zot pou ena, ki manier bann amenazman piblik ki pe detrir osi, kot nou pou gagn sa ankor, kouma bann terin oubien kouma bann espas ver, kot pou gagn sa? Zot bizin sekirize. Zot bizin konpran, zot kapav exprim zot kestion e gagn bann repons ki kapav ankouraz zot, zot rant ladan. Bann ti dimoun, zot kapav konpran tre, tre bien si nou pran lapenn ekout zot, sinpleman, kalmeman, e si nou kapav donn zot bann bon lexplikasion e bann bon lasirans. Li posib sa. Alor, mo ti a kontan isi remersie tou bann dimoun ki finn donn enn koudme pou ke sa dialog ki mo pe koze la, sa dialog sosial la, finn resi deroul inpe e ki pou bizin deroul ankor. Mo remersie boukou dimoun e mo dir sa bann vre Morisien sa, parski zot pran kont tou bann konpozant de not devlopman. E se gras a zot ki nou pei pou avanse. E mo remersie Bondie ki ena sa kalite dimoun la dan tou kominote, dan tou relizion, ena. E gran mersi ki zot la pou ki sa dialog sosial la kapav existe e al pli devan. Aster, o debi de mo lomeli la, mo ti poz enn kestion. Kifer tou sa kantite Morisien la atire par Père Laval koumsa? Kifer? Mwa, mo krwar ki ena enn lasours datraksion dan manier ki Père Laval finn viv parmi nou, ki atir nou. Kan nou get bien, Père Laval pa inn zis anons Levanzil, pa inn zis koze kouma mwa mo pe koze la. Li finn viv Levanzil. Tou dimoun trouve enn Levanzil vivan omilie de. Li pa inn zis montre lakrwa kouma nou trouv li dan so portre ki linn pran. Li finn viv lakrwa di Kris, parski li finn donn so lavi pou nou. Li finn kontan nou, Morisien, telman ki li finn dispoze soufer pou nou. Li finn soufer par amour pou nou. Li finn donn so lavi, parey kouma Lekris finn donn so lavi pou nou. Alor, enn evanzil veki, enn amour ki va ziska don de sa vi, li ena enn pwisans datraksion extraordiner. Tou dimoun konpran sa. Kan enn dimoun donn so lavi pou lezot, tou dimoun atire par sa. Tou dimoun trouve ena enn trezor la. E se pourkwa nou ena enn trezor parmi nou. E tras sa trezor la isi dan Sint-Krwa. Nou ena enn tras sa trezor la. E nou konpran ki deryer Per Laval, ena Bondie ki'nn avoy so Zezi, so Garson, pou donn so lavi pou nou. E kouma dir, nou pa bann orfelin, nou ena enn papa. Enn papa ki kontan nou, malgre so severite, malgre so bann direktiv li pe donn nou, me li la pou mars avek nou. Li pran nou dan so lebra. Li la avek nou. E se enn gran, gran, gran trezor. E se pourkwa tou bann Morisien atire isi. Zot vinn isi, parski zot kone, avek Per Laval, zot kapav dir li tou seki zot pas dan zot lespri. Mo ti la taler la dan kavo, mo ti al priye mwa osi avek lezot dimoun. Be, enn de dimoun inn koz avek mwa, bann zafer ki zot vinn dir Per Laval, inkrwayab. Ou trouve ki se enn papa ki la pou zot. Enn papa vreman. Anou vreman dir enn gran mersi Bondie ki li finn donn nou pei Per Laval kouma enn papa pou lanasion morisienn, pou lasosiete morisienn, enn papa de not fami morisienn. E anou demann Per Laval, donn sakenn parmi nou, ki nou ti dimoun, ki nou gran dimoun, ki nou mwayin dimoun, ki nou zanfan, ki nou gran, nou trwaziem az, ki, pe inport kot nou ete, ki sakenn parmi nou aport so kontribision o devlopman de lasosiete morisienn. O devlopman de lasosiete morisienn. Sakenn ena so kontribision. Bann gran arsitek, bann gran finansie, zot ena zot travay pou fer e li tre inportan. Me nou osi, ki nou ti dimoun, ki nou mwayin dimoun, ki nou gran dimoun, nou ena enn kontribision pou aporte. Nou priye Per Laval pou ki sakenn aport sa kontribision la, e lerla nou sosiete pou devlope, pou vinn enn vre fami. Nou lindepandans, 50 an lindepandans pe vini la. Mo krwar nou bizin fer sa swe la, fer sa lapriyer la, pou kan nou gagn 50 an, nou kapav dir vreman, nou vinn enn nasion, enn fami morisienn, kot tou dimoun pans lintere komin, lebien komin, pa zis pans so ti bout. Anou priye ansam kouma bann zanfan inb e sinp, ki ere ki nou gagn papa kouma Per Laval.